Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Evaṃ me sutaṃ ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tena kho pana samayena candimā devaputto rāhunā asurindena gahito hoti. Atha kho candimā devaputto bhagavantaṃ anussaramāno tāyaṃ velāyaṃ imaṃ gāthaṃ abhāsi: Namo te buddha vīrattu, vippamuttosi sabbadhi. Sambādhapaṭipannosmi, tassa me saraṇaṃ bhavāti. Atha kho bhagavā candimaṃ devaputtaṃ ārabbha rāhuṃ asurindaṃ ghātāya ajjhabhāsi: Tathāgataṃ arahantaṃ candimā saraṇaṃ gato, rāhucandaṃ pamuñcassu buddhā lokanukampakāti. Atha kho rāhu asurindo candimaṃ devaputtaṃ muñcitvā taramānarūpo yena vepacitti asurindo tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā saṃviggo lomahaṭṭhajāto ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitaṃ kho rāhuṃ asurindaṃ vepacitti asurindo ghātāya ajjhabhāsi: Kiṃnu santaramānova rāhucandaṃ pamuñcasi? Saṃviggarūpo āgamma kiṃnu bhītova tiṭṭhasīti. Sattadā me phale muddhā jīvanto na sukhaṃ labhe. Buddhagāthābhigītomi no ce muñceyya candimanti. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Evaṃ me sutaṃ ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tena kho pana samayena candimā devaputto rāhunā asurindena gahito hoti. Atha kho candimā devaputto bhagavantaṃ anussaramāno tāyaṃ velāyaṃ imaṃ gāthaṃ abhāsi: Namo te buddha vīrattu, vippamuttosi sabbadhi. Sambādhapaṭipannosmi, tassa me saraṇaṃ bhavāti. Atha kho bhagavā candimaṃ devaputtaṃ ārabbha rāhuṃ asurindaṃ gāthāya ajjhabhāsi: Tathāgataṃ arahantaṃ candimā saraṇaṃ gato, rāhucandaṃ pamuñcassu buddhā lokanukampakāti. Atha kho rāhu asurindo candimaṃ devaputtaṃ muñcitvā taramānarūpo yena vepacitti asurindo, tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā saṃviggo lomahaṭṭhajāto ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitaṃ kho rāhuṃ asurindaṃ vepacitti asurindo gāthāya ajjhabhāsi: Kiṃnu santaramānova rāhucandaṃ pamuñcasi, saṃviggarūpo āgamma kiṃnu bhītova tiṭṭhasīti. Sattadāme phale muddhā jīvanto na sukhaṃ labhe. Buddhagāthābhigīto hi no ce muñceyya candimanti. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tena kho pana samayena candimā devaputto rāhunā asurindena gahito hoti. Atha kho candimā devaputto bhagavantaṃ anussaramāno tāyaṃ velāyaṃ imaṃ gāthaṃ abhāsi: Namo te buddha vīrattu, vippamuttosi sabbadhi. Sambādhapaṭipannosmi, tassa me saraṇaṃ bhavāti. Atha kho bhagavā candimaṃ devaputtaṃ ārabbha rāhuṃ asurindaṃ gāthāya ajjhabhāsi: Tathāgataṃ arahantaṃ Candimā saraṇaṃ gato, Rāhu candaṃ pamuñcassu, buddhā lokanukampakāti. Atha kho Rāhu asurindo, candimaṃ devaputtaṃ muñcitvā, taramānarūpo yena vepacitti asurindo, tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā saṃviggo lomahaṭṭhajāto, ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitaṃ kho Rāhuṃ, asurindaṃ vepacitti asurindo ghātāya ajjhabhāsi. Kiṃnu santaramānova Rāhu candaṃ pamuñcasi, saṃviggarūpo āgamma, kiṃnu bhītova tiṭṭhasīti. Sattadhā me phale muddhā, jīvanto na sukhaṃ labhe. Buddhagāthābhigīto me, no ce muñceyya candimanti. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tena kho pana samayena candimā devaputto rāhunā asurindena gahito hoti. Atha kho candimā devaputto bhagavantaṃ anussaramāno tāyaṃ velāyaṃ imaṃ gāthaṃ abhāsi. Namo te buddha vīrattu, vippamuttosi sabbadhi. Sambādhapaṭipannosmi, tassa me saraṇaṃ bhavāti. Atha kho bhagavā candimaṃ devaputtaṃ ārabbha rāhuṃ asurindaṃ ghātāya ajjhabhāsi. Tathāgataṃ arahantaṃ candimā saraṇaṃ gato, rāhu candaṃ pamuñcassu, buddhā lokanukampakāti. Atha kho rāhu asurindo candimaṃ devaputtaṃ muñcitvā taramānarūpo yena vepacitti asurindo, tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā saṃviggo lomahaṭṭhajāto, ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitaṃ kho rāhuṃ asurindaṃ vepacitti. Asurindo ghātāya ajjhabhāsi. Kiṃ nu santaramānova rāhu candaṃ pamuñcasi. Saṃviggarūpo āgamma kiṃ nu bhītova tiṭṭhasīti. Sattadā me phale muddhā jīvanto na sukhaṃ labhe. Buddhagāthābhigīto me no ce muñceyya candimanti. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tena kho pana samayena candimā devaputto rāhunā asurindena gahito hoti. Atha kho candimā devaputto bhagavantaṃ anussaramāno tāyaṃ velāyaṃ imaṃ gāthaṃ abhāsi: Namo te buddha vīrattu vippamuttosi sabbadhi. Sambādhapaṭipannosmi tassa me saraṇaṃ bhavāti. Atha kho bhagavā candimaṃ devaputtaṃ ārabbha rāhuṃ asurindaṃ ghātāya ajjhabhāsi: Tathāgataṃ arahantaṃ candimā saraṇaṃ gato rāhucandaṃ pamuñcassu buddhā lokanukampakāti. Atha kho rāhu asurindo candimaṃ devaputtaṃ muñcitvā taramānarūpo yena vepacitti asurindo tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā saṃviggo lomahaṭṭhajāto ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitaṃ kho rāhuṃ asurindaṃ vepacitti asurindo ghātāya ajjhabhāsi: Kiṃ nu santaramānova rāhucandaṃ pamuñcasi. Saṃviggarūpo āgamma kiṃ nu bhītova tiṭṭhasīti. Sattadā me phale muddhā jīvanto na sukhaṃ labhe. Buddhagāthābhigīto me no ce muñceyya candimanti. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Evaṃ me sutaṃ ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tena kho pana samayena candimā devaputto rāhunā asurindena gahito hoti. Atha kho candimā devaputto bhagavantaṃ anussaramāno tāyaṃ velāyaṃ imaṃ gāthaṃ abhāsi: Namo te buddha vīrattu vippamuttosi sabbadhi. Sambādhapaṭipannosmi tassa me saraṇaṃ bhavāti. Atha kho bhagavā candimaṃ devaputtaṃ ārabbha rāhuṃ asurindaṃ ghātāya ajjhabhāsi: Tathāgataṃ arahantaṃ candimā saraṇaṃ gato rāhucandaṃ pamuñcassu buddhā lokanukampakāti. Atha kho rāhu asurindo candimaṃ devaputtaṃ muñcitvā taramānarūpo yena vepacitti asurindo tenupasaṅkami upasaṅkamitvā saṃviggo lomahaṭṭhajāto ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitaṃ kho rāhuṃ asurindaṃ vepacitti asurindo ghātāya ajjhabhāsi: Kiṃnu santaramānova rāhucandaṃ pamuñcasi? Saṃviggarūpo āgamma kiṃnu bhītova tiṭṭhasīti. Sattadāme phale muddhā jīvanto na sukhaṃ labhe. Buddhagāthābhigīto hi no ce muñceyya candimanti. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Evaṃ me sutaṃ ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tena kho pana samayena candimā devaputto rāhunā asurindena gahito hoti. Atha kho candimā devaputto bhagavantaṃ anussaramāno tāyaṃ velāyaṃ imaṃ gāthaṃ abhāsi: Namo te buddha vīrattu, vippamuttosi sabbadhi. Sambādhapaṭipannosmi, tassa me saraṇaṃ bhavāti. Atha kho bhagavā candimaṃ devaputtaṃ ārabbha rāhuṃ asurindaṃ gāthāya ajjhabhāsi: Tathāgataṃ arahantaṃ candimā saraṇaṃ gato, rāhucandaṃ pamuñcassu buddhā lokānukampakāti. Atha kho rāhu asurindo candimaṃ devaputtaṃ muñcitvā taramānarūpo yena vepacitti asurindo, tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā saṃviggo lomahaṭṭhajāto ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitaṃ kho rāhuṃ asurindaṃ vepacitti asurindo gāthāya ajjhabhāsi: Kinnu santaramānova rāhucandaṃ pamuñcasi, saṃviggarūpo āgamma kinnu bhītova tiṭṭhasīti. Sattadā me phale muddhā jīvanto na sukhaṃ labhe. Buddhagāthābhigītomi no ce muñceyya candimanti. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tena kho pana samayena candimā devaputto rāhunā asurindena gahito hoti. Atha kho candimā devaputto bhagavantaṃ anussaramāno tāyaṃ velāyaṃ imaṃ gāthaṃ abhāsi: Namo te buddha vīrattu, vippamuttosi sabbadhi. Sambādhapaṭipannosmi, tassa me saraṇaṃ bhavāti. Atha kho bhagavā candimaṃ devaputtaṃ ārabbha rāhuṃ asurindaṃ gāthāya ajjhabhāsi. Tathāgataṃ arahantaṃ candimā saraṇaṃ gato, rāhu candaṃ pamuñcassu buddhā lokānukampakāti. Atha kho rāhu asurindo candimaṃ devaputtaṃ muñcitvā taramānarūpo yena vepacitti asurindo, tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā saṃviggo lomahaṭṭhajāto ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitaṃ kho rāhuṃ asurindaṃ vepacitti asurindo gāthāya ajjhabhāsi. Kiṃnu santaramānova rāhu candaṃ pamuñcasi, saṃviggarūpo āgamma kiṃnu bhītova tiṭṭhasīti. Sattadā me phale muddhā jīvanto na sukhaṃ labhe. Buddhagāthābhigīto'mi no ce muñceyya candimanti. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tena kho pana samayena candimā devaputto rāhunā asurindena gahito hoti. Atha kho candimā devaputto bhagavantaṃ anussaramāno tāyaṃ velāyaṃ imaṃ gāthaṃ abhāsi. Namo te buddha vīrattu vippamuttosi sabbadhi. Sambādhapaṭipannosmi tassa me saraṇaṃ bhavāti. Atha kho bhagavā candimaṃ devaputtaṃ ārabbha rāhuṃ asurindaṃ ghātāya ajjhabhāsi. Tathāgataṃ arahantaṃ candimā saraṇaṃ gato, rāhu candaṃ pamuñcassu buddhā lokānukampakāti. Atha kho rāhu asurindo candimaṃ devaputtaṃ muñcitvā taramānarūpo yena vepacitti asurindo, tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā saṃviggo lomahaṭṭhajāto ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitaṃ kho rāhuṃ asurindaṃ vepacitti. Asurindo ghātāya ajjhabhāsi. Kiṃ nu santaramānova rāhu candaṃ pamuñcasi. Saṃviggarūpo āgamma kiṃ nu bhītova tiṭṭhasīti. Sattadā me phale muddhā jīvanto na sukhaṃ labhe. Buddhagāthābhigītomi no ce muñceyya candimanti. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tena kho pana samayena candimā devaputto rāhunā asurindena gahito hoti. Atha kho candimā devaputto bhagavantaṃ anussaramāno tāyaṃ velāyaṃ imaṃ gāthaṃ abhāsi. Namo te buddha vīrattu vippamuttosi sabbadhi. Sambādhapaṭipannosmi tassa me saraṇaṃ bhavāti. Atha kho bhagavā candimaṃ devaputtaṃ ārabbha rāhuṃ asurindaṃ ghātāya ajjhabhāsi. Tathāgataṃ arahantaṃ candimā saraṇaṃ gato rāhucandaṃ pamuñcassu buddhā lokanukampakāti. Atha kho rāhu asurindo candimaṃ devaputtaṃ muñcitvā taramānarūpo yena vepacitti asurindo tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā saṃviggo lomahaṭṭhajāto ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitaṃ kho rāhuṃ asurindaṃ vepacitti asurindo ghātāya ajjhabhāsi. Kiṃ nu santaramānova rāhucandaṃ pamuñcasi. Saṃviggarūpo āgamma kiṃ nu bhītova tiṭṭhasīti. Sattadā me phale muddhā jīvanto na sukhaṃ labhe. buddhagāthābhigītomi, no ce muñceyya candimanti. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Evaṃ me sutaṃ ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tena kho pana samayena candimā devaputto rāhuṇā asurindena gahito hoti. Atha kho candimā devaputto bhagavantaṃ anussaramāno tāyaṃ velāyaṃ imaṃ gāthaṃ abhāsi. Namo te buddha vīrattu vippamuttosi sabbadhi. Sambādhapaṭipannosmi tassa me saraṇaṃ bhavāti. Atha kho bhagavā candimaṃ devaputtaṃ ārabbha rāhuṃ asurindaṃ ghātāya ajjhabhāsi. Tathāgataṃ arahantaṃ candimā saraṇaṃ gato rāhucandaṃ pamuñcassu buddhā lokanukampakāti. Atha kho rāhu asurindo candimaṃ devaputtaṃ muñcitvā taramānarūpo yena vepacitti asurindo tenupasaṅkami upasaṅkamitvā saṃviggo lomahaṭṭhajāto ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitaṃ kho rāhuṃ asurindaṃ vepacitti asurindo ghātāya ajjhabhāsi. Kinnu santaramānova rāhucandaṃ pamuñcasi. Saṃviggarūpo āgamma kinnu bhītova tiṭṭhasīti. Sattadā me phale muddhā jīvanto na sukhaṃ labhe. Buddhagāthābhigītomi no ce muñceyya candimanti. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Evaṃ me sutaṃ ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tena kho pana samayena candimā devaputto rāhunā asurindena gahito hoti. Atha kho Candimā devaputto bhagavantaṃ anussaramāno tāyaṃ velāyaṃ imaṃ gāthaṃ abhāsi: Namo te buddha vīrattu, vippamuttosi sabbadhi. Sambādhapaṭipannosmi, tassa me saraṇaṃ bhavāti. Atha kho bhagavā Candimaṃ devaputtaṃ ārabbha rāhuṃ asurindaṃ gāthāya ajjhabhāsi: Tathāgataṃ arahantaṃ Candimā saraṇaṃ gato, rāhucandaṃ pamuñcassu buddhā lokanukampakāti. Atha kho rāhu asurindo Candimaṃ devaputtaṃ muñcitvā taramānarūpo yena vepacitti asurindo, tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā saṃviggo lomahaṭṭhajāto ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitaṃ kho rāhuṃ asurindaṃ vepacitti asurindo gāthāya ajjhabhāsi: Kiṃnu santaramānova rāhucandaṃ pamuñcasi, saṃviggarūpo āgamma kiṃnu bhītova tiṭṭhasīti. Sattadā me phale muddhā jīvanto na sukhaṃ labhe. Buddhagāthābhigītomi no ce muñceyya candimanti. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tena kho pana samayena candimā devaputto rāhunā asurindena gahito hoti. Atha kho candimā devaputto bhagavantaṃ anussaramāno tāyaṃ velāyaṃ imaṃ gāthaṃ abhāsi: Namo te buddha vīrattu, vippamuttosi sabbadhi. Sambādhapaṭipannosmi, tassa me saraṇaṃ bhavāti. Atha kho bhagavā candimaṃ devaputtaṃ Ārabha rāhuṃ asurindaṃ, ghātāya ajjhabhāsi. Tathāgataṃ arahantaṃ, candimā saraṇaṃ gato, rāhucandaṃ pamuñcassu, buddhā lokanukampakāti. Atha kho rāhu asurindo, candimaṃ devaputtaṃ muñcitvā, taramānarūpo yena vepacitti asurindo, tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā saṃviggo lomahaṭṭhajāto, ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitaṃ kho rāhuṃ asurindaṃ vepacitti asurindo ghātāya ajjhabhāsi. Kiṃnu santaramānova rāhucandaṃ pamuñcasi, saṃviggarūpo āgamma kiṃnu bhītova tiṭṭhasīti. Sattadāme phale muddhā jīvanto na sukhaṃ labhe. Buddhagāthābhigīto me no ce muñceyya candimanti. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tena kho pana samayena candimā devaputto rāhunā asurindena gahito hoti. Atha kho candimā devaputto bhagavantaṃ anussaramāno tāyaṃ velāyaṃ imaṃ gāthaṃ abhāsi: Namo te buddha vīrattu, vippamuttosi sabbadhi. Sambādhapaṭipannosmi, tassa me saraṇaṃ bhavāti. Atha kho bhagavā candimaṃ devaputtaṃ ārabha rāhuṃ asurindaṃ ghātāya ajjhabhāsi. Tathāgataṃ arahantaṃ candimā saraṇaṃ gato, rāhucandaṃ pamuñcassu buddhā lokanukampakāti. Atha kho rāhu asurindo candimaṃ devaputtaṃ muñcitvā taramānarūpo yena vepacitti asurindo, Tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā saṃviggo lomahaṭṭhajāto ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitaṃ kho rāhuṃ asurindaṃ vepacitti. Asurindo ghātāya ajjhabhāsi: Kiṃnu santaramānova rāhu candaṃ pamuñcasi. Saṃviggarūpo āgamma kiṃnu bhītova tiṭṭhasīti. Sattadhā me phale muddhā jīvanto na sukhaṃ labhe. Buddhagāthābhigītohmi no ce muñceyya candimanti. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tena kho pana samayena candimā devaputto rāhunā asurindena gahito hoti. Atha kho candimā devaputto bhagavantaṃ anussaramāno tāyaṃ velāyaṃ imaṃ gāthaṃ abhāsi: Namo te buddha vīrattu vippamuttosi sabbadhi. Sambādhapaṭipannosmi tassa me saraṇaṃ bhavāti. Atha kho bhagavā candimaṃ devaputtaṃ ārabbha rāhuṃ asurindaṃ ghātāya ajjhabhāsi: Tathāgataṃ arahantaṃ candimā saraṇaṃ gato rāhucandaṃ pamuñcassu buddhā lokanukampakāti. Atha kho rāhu asurindo candimaṃ devaputtaṃ muñcitvā taramānarūpo yena vepacitti asurindo tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā saṃviggo lomahaṭṭhajāto ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitaṃ kho rāhuṃ asurindaṃ vepacitti asurindo ghātāya ajjhabhāsi: Kiṃnu santaramānova rāhucandaṃ pamuñcasi. Saṃviggarūpo āgamma kiṃnu bhītova tiṭṭhasīti. Sattadā me phale mudā jīvanto na sukhaṃ labhe. Buddhagāthā bhigīto me no ce muñceyya chandimanti. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Evaṃ me sutaṃ ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tena kho pana samayena candimā devaputto rāhunā asurindena gahito hoti. Atha kho candimā devaputto bhagavantaṃ anussaramāno tāyaṃ velāyaṃ imaṃ gāthaṃ abhāsi. Namo te buddha vīrattu vippamuttosi sabbadhi. Sambādhapaṭipannosmi tassa me saraṇaṃ bhavāti. Atha kho bhagavā candimaṃ devaputtaṃ ārabbha rāhuṃ asurindaṃ ghātāya ajjhabhāsi. Tathāgataṃ arahantaṃ candimā saraṇaṃ gato rāhucandaṃ pamuñcassu buddhā lokanukampakāti. Atha kho rāhu asurindo candimaṃ devaputtaṃ muñcitvā taramānarūpo yena vepacitti asurindo tenupasaṅkami upasaṅkamitvā saṃviggo lomahaṭṭhajāto ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitaṃ kho rāhuṃ asurindaṃ vepacitti asurindo ghātāya ajjhabhāsi. Kiṃnu santaramānova rāhucandaṃ pamuñcasi. Saṃviggarūpo āgamma kiṃnu bhītova tiṭṭhasīti. Sattadā me phale muddhā jīvanto na sukhaṃ labhe. Buddhagāthābhigīto me no ce muñceyya chandimanti. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Evaṃ me sutaṃ ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tena kho pana samayena Candimā devaputto rāhunā asurindena gahito hoti. Atha kho candimā devaputto bhagavantaṃ anussaramāno tāyaṃ velāyaṃ imaṃ gāthaṃ abhāsi: Namo te buddha vīrattu, vippamuttosi sabbadhi. Sambādhapaṭipannosmi, tassa me saraṇaṃ bhavāti. Atha kho bhagavā candimaṃ devaputtaṃ ārabbha rāhuṃ asurindaṃ ghātāya ajjhabhāsi: Tathāgataṃ arahantaṃ candimā saraṇaṃ gato, rāhucandaṃ pamuñcassu buddhā lokanukampakāti. Atha kho rāhu asurindo candimaṃ devaputtaṃ muñcitvā taramānarūpo yena vepacitti asurindo tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā saṃviggo lomahaṭṭhajāto ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitaṃ kho rāhuṃ asurindaṃ vepacitti asurindo ghātāya ajjhabhāsi: Kiṃnu santaramānova rāhucandaṃ pamuñcasi, saṃviggarūpo āgamma kiṃnu bhītova tiṭṭhasīti. Sattadāme phale muddhā jīvanto na sukhaṃ labhe, buddhagāthābhigītomi no ce muñceyya candimanti. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tena kho pana samayena candimā devaputto rāhunā asurindena gahito hoti. Atha kho candimā devaputto bhagavantaṃ anussaramāno tāyaṃ velāyaṃ imaṃ gāthaṃ abhāsi: Namo te buddha vīrattu, vippamuttosi sabbadhi. Sambādhapaṭipannosmi, tassa me saraṇaṃ bhavāti. Atha kho bhagavā Candimaṃ devaputtaṃ ārabbha Rāhuṃ asurindaṃ gāthāya ajjhabhāsi. Tathāgataṃ arahantaṃ Candimā saraṇaṃ gato, Rāhucandaṃ pamuñcassu buddhā lokānukampakāti. Atha kho Rāhu asurindo Candimaṃ devaputtaṃ muñcitvā taramānarūpo yena vepacitti asurindo, tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā saṃviggo lomahaṭṭhajāto ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitaṃ kho Rāhuṃ asurindaṃ vepacitti asurindo gāthāya ajjhabhāsi. Kiṃnu santaramānova Rāhucandaṃ pamuñcasi, saṃviggarūpo āgamma kiṃnu bhītova tiṭṭhasīti. Sattadāme phale muddhā jīvanto na sukhaṃ labhe, buddhagāthābhigīto me no ce muñceyya Candimanti. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tena kho pana samayena Candimā devaputto Rāhunā asurindena gahito hoti. Atha kho Candimā devaputto bhagavantaṃ anussaramāno tāyaṃ velāyaṃ imaṃ gāthaṃ abhāsi. Namo te buddha vīrattu, vippamuttosi sabbadhi. Sambādhapaṭipannosmi, tassa me saraṇaṃ bhavāti. Atha kho bhagavā Candimaṃ devaputtaṃ ārabbha Rāhuṃ asurindaṃ gāthāya ajjhabhāsi. Tathāgataṃ arahantaṃ Candimā saraṇaṃ gato, Rāhucandaṃ pamuñcassu buddhā lokānukampakāti. Atha kho Rāhu asurindo Candimaṃ devaputtaṃ muñcitvā taramānarūpo yena Vepacitti asurindo, tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā saṃviggo lomahaṭṭhajāto ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitaṃ kho rāhuṃ asurindaṃ vepacitti asurindo ghātāya ajjhabhāsi. Kiṃ nu santaramānova rāhu candaṃ pamuñcasi. Saṃviggarūpo āgamma kiṃ nu bhītova tiṭṭhasīti. Sattadhā me phale muddhā jīvanto na sukhaṃ labhe. Buddhagāthābhigīto me no ce muñceyya candimanti. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tena kho pana samayena candimā devaputto rāhunā asurindena gahito hoti. Atha kho candimā devaputto bhagavantaṃ anussaramāno tāyaṃ velāyaṃ imaṃ gāthaṃ abhāsi. Namo te buddha vīrattu vippamuttosi sabbadhi. Sambādhapaṭipannosmi tassa me saraṇaṃ bhavāti. Atha kho bhagavā candimaṃ devaputtaṃ ārabbha rāhuṃ asurindaṃ ghātāya ajjhabhāsi. Tathāgataṃ arahantaṃ candimā saraṇaṃ gato rāhucandaṃ pamuñcassu buddhā lokanukampakāti. Atha kho rāhu asurindo candimaṃ devaputtaṃ muñcitvā taramānarūpo yena vepacitti asurindo tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā saṃviggo lomahaṭṭhajāto ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitaṃ kho rāhuṃ asurindaṃ vepacitti asurindo ghātāya ajjhabhāsi. Kiṃ nu santaramānova rāhucandaṃ pamuñcasi. Saṃviggarūpo āgamma kiṃ nu bhītova tiṭṭhasīti. vuṭṭhasīti. Sattadhā me phale muddhā jīvanto na sukhaṃ labhe. Buddhagāthābhigīto me no ce muñceyya candimanti. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Evaṃ me sutaṃ ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tena kho pana samayena candimā devaputto rāhunā asurindena gahito hoti. Atha kho candimā devaputto bhagavantaṃ anussaramāno tāyaṃ velāyaṃ imaṃ gāthaṃ abhāsi. Namo te buddha vīrattu vippamuttosi sabbadhi. Sambādhapaṭipannosmi tassa me saraṇaṃ bhavāti. Atha kho bhagavā candimaṃ devaputtaṃ ārabbha rāhuṃ asurindaṃ ghātāya ajjhabhāsi. Tathāgataṃ arahantaṃ candimā saraṇaṃ gato rāhucandaṃ pamuñcassu buddhā lokanukampakāti. Atha kho rāhu asurindo candimaṃ devaputtaṃ muñcitvā taramānarūpo yena vepacitti asurindo tenupasaṅkami upasaṅkamitvā saṃviggo lomahaṭṭhajāto ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitaṃ kho rāhuṃ asurindaṃ vepacitti asurindo ghātāya ajjhabhāsi. Kiṃnu santaramānova rāhucandaṃ pamuñcasi. Saṃviggarūpo āgamma kiṃnu bhītova tiṭṭhasīti. Sattadhā me phale muddhā jīvanto na sukhaṃ labhe. Buddhagāthābhigīto me no ce muñceyya candimanti.